Pamiarsa, uger-uger anyar prasarat permohonan surat izin mengemudi utawi SIM mangdane kajangkepin BPJS Kesehatan sane ngawit mamargi tanggal 1 Juli warsa 2024. Satuan Penyelenggara Administrasi utawi Satpasim Polresta Denpasar rajeg ngamargiang uji coba kantos 30 September sane jagi rauh. Uger-uger inucap kalaksanayang anutin Surat Kepolisian Republik Indonesia Polri melalui ST Kapolri nomor ST/1003/V-Yang.1.1/2024, tanggal 28 Mei 2024, tentang sosialisasi JKN pada penerbitan SIM. Keaktifan peserta BPJS Kesehatan atau JKN harus dipenuhi bagi seluruh pemohon SIM atau surat izin mengemudi. Lianan punika taler munggah ring Perkapolri nomor 2 tahun 2024 pasal 9 ayat 1 poin kelima A, yening pemohon patut ngejangkepin tanda bukti kepesertaan aktif ring program JKN. Kasubdit 3 Regident Polresta Denpasar Iptu Cut Yuliasmi matutang yening paiketan dane kantun nglaksanayang uji coba SIM miwah BPJS. Kauningin akehan pemohon SIM sampun uning ring uger-uger anyar inucap. Duaning asapunika, Satpasim Polresta pacang rajeg nyobiahang majeng krama, mangda pemohon SIM sida taler ngwantu nglimbakang gatra indik uger-uger anyar punika. Sosialisasi taler kamargiang saking paiketan BPJS. Raris prasarat permohonan SIM tiosan kantun pateh, inggih punika berkas-berkas pendaftaran madaging nomor antrian, raris katureksain cek keaktifan JKN-nyane olih BPJS ring lapangan. Kawentenan pemohon SIM ring Satpas Polresta Denpasar kakantenang normal. Ring galah pungkuran, Satpas miwah pegawai BPJS pacang ngicenin pendampingan kantos awuku pungkuran. Pemohon SIM sane durung polih JKN pacang kasarengin olih petugas BPJS, sosialisasinyane mamargi salami awuku. Kertanegara, Bali Post nguningayang.